Vim yog tus txiv tsov no tau tuag lawm, tus niam tsov thiaj li tau mus tos Tub Xyuam Pheej los ua nws tus txiv. Vim yog tus niam tsov no nws lub hwv xyeej tsis tau loj txog qhov uas yuav hloov tau Tub Xyuam Pheej mus ciaj ib tug tsov, ces Tub Xyuam Pheej thiaj li tau dhau mus yog ib tug ntsuj plig dab. Ib tsoom saib sawv daws, peb ho mus sib cog koom ua ke seb Tub Xyuam Pheej nrog rau Nkauj Tsov Xyo Mim zaj dab neeg yuav mus tau zoo li cas thiab yuav muaj ntau yam teeb meem npaum li cas tshwm sim nyob rau hauv Tub Xyuam Pheej thiab Nkauj Tsov Xyo Mim nkawd lub neej. Muaj ib pab tsov, nyob rau pab tsov no ces txawm muaj ib tug thawj uas yog tus thawj tsov ntag. Tus thawj tsov no txawm yog tus txiv tsov uas loj tshaj plaws nyob rau ntawm pab tsov no. Yog li tus thawj tsov no nws thiaj li tau coj pab tsov no los nyob rau ntawm ib lub qhov tsua, uas yog lub qhov tsua no kuj nyob ze rau ntawm ib co zos Hmoob. Vim yog tus thawj tsov no nws yuav xav los nrhiav seb puas muaj tej tug hluas nkauj Hmoob twg zoo nkauj phim ua nws nyab, ces nws thiaj li tau los nyob ntawm lub qhov tsua no txhawm rau qhov kom ze cov zos Hmoob es yuav mus saib seb tus hluas nkauj twg zoo ces nws yuav mus tos los ua nws tus poj niam ntag no. Tus tsov no yeej yog ib tug tsov uas muaj poj ntxoog nrog nraim lawm. Nyob rau lub sij hawm ntawd hauv ib lub zos hauv, ces txawm muaj ib tug ntxhais uas muaj lub npe hu ua Nkauj Xyo Mim. Nkauj Xyo Mim kuj yog ib tug ntxhais uas zoo nkauj loj siab ntshua, thiab tsis tas li ntawd kuj yog ib tug ntxhais uas hais lus zoo, coj zoo thiab nquag ua noj ua haus heev. Yog li nyob rau hauv lawv lub zos ntawd thiaj li cav nroo ntws hais txog Nkauj Xyo Mim txoj kev nquag thiab Nkauj Xyo Mim txoj kev zoo nkauj. Leej twg muaj tub los yeej xav kom tau Nkauj Xyo Mim los mus ua nyab. Thaum ntawd los kuj tab tom yog lub sij hawm thaum tus thawj tsov no los mus nrhiav poj niam thiab. Ces ob tug me nyuam poj ntxoog nws thiaj li tau mus hnov cov neeg zej zog lawv cav nroo ntws hais tias muaj ib tug ntxhais mas zoo nkauj thiab nquag heev, lub npe hu ua Nkauj Xyo Mim. Nkawd thiaj li tau coj los mus qhia rau tus thawj tsov hais tias Nkauj Xyo Mim mas yog ib tug tib neeg uas nquag heev thiab hnov neeg zej neeg zos cav zom zaws hais tias nws zoo nkauj xwb. Es nkawd kuj mus pom lawm Nkauj Xyo Mim yeej zoo nkauj tiag, kom tus txiv tsov ho mus saib seb tus txiv tsov ho puas nyiam. Ces muaj ib hnub Nkauj Xyo Mim nws kuj tawm tuaj mus de zaub npua. Lub sij hawm thaum Nkauj Xyo Mim tab tom de de zaub npua rau ntawm ib thaj niag qub teb nplej, ces ua li cas pab tsov uas yog tus thawj tsov nrog rau ob tug me nyuam poj ntxoog thiab ib co tsov txawm los soj seb Nkauj Xyo Mim zoo li cas tiag, seb tus txiv tsov no puas yuav nyiam, puas yuav phim mus ua lawv tus niam tsov. Thaum uas tus txiv tsov no los pom Nkauj Xyo Mim tab tom de zaub npua tib tug me zoo nkauj ntxiag, tus txiv tsov no thiaj li nyiam raug Nkauj Xyo Mim thiab kuj xaiv Nkauj Xyo Mim los mus ua nws tus poj niam lawm ntag. Yog li los kiag rau hmo ntawd thaum uas tsaus ntuj xwb, ob tug me nyuam poj ntxoog nrog rau tus txiv tsov kuj los mus rau hauv lub zos Hmoob no. Ces tus txiv tsov thiaj li txia ua ib tug hluas nraug Hmoob los mus nrog Nkauj Xyo Mim tham. Vim yog hais tias Nkauj Xyo Mim yog ib tug ntxhais uas zoo nkauj heev, ces yeej muaj coob coob leej ntau tus tub hluas nyob hauv lub zos no thiab cov nyob kev deb tuaj, lawv yeej tuaj mus nrog Nkauj Xyo Mim tham, tab sis yeej vim yog Nkauj Xyo Mim yeej tsis nyiam lawv ib tug hlo li, ces Nkauj Xyo Mim thiaj li tsis nrog lawv nyob li. Thaum uas tus tsov no nws txia los, ces nws twb tos cov tub hluas Hmoob no mus tsev tag lawm, nws thiaj li mam los nrog Nkauj Xyo Mim tham. Thaum uas los nrog Nkauj Xyo Mim tham ces Nkauj Xyo Mim kuj tsis kam nrog nws tham li thiab. Yog li tus txiv tsov no nws thiaj li tau rov qab los mus. Tus txiv tsov thiaj li tau los hais rau ob tug me nyuam poj ntxoog hais tias Nkauj Xyo Mim yeej tsis kam tham ib tug hluas nraug Hmoob li, thiab tsis tas li ntawd los kuj tsis kam tham tus txiv tsov no thiab. Ces txoj hau kev uas yuav coj kom tau Nkauj Xyo Mim mus rau tus txiv tsov no ua nws tus poj niam, mas ntshe yuav yog ua txuj muab nws tom es muab nws lub cev hloov mus lawm xwb, mas thiaj li yuav tau Nkauj Xyo Mim mus ua nws tus poj niam no. Thaum ntawd ob tug me nyuam poj ntxoog thiaj li hais rau tus txiv tsov hais tias, Wb mam li mus soj seb tsim nyog yuav ua li cas. Ces ob tug me nyuam poj ntxoog thiaj li los soj. Thaum uas nkawd los soj nkawd thiaj li paub hais tias Nkauj Xyo Mim mas nws yeej tsis kam tham ib tug Hmoob hluas nraug qhov twg li. Yeej vim yog hais tias Nkauj Xyo Mim mas nyiam rau ib tug tub hluas Hmoob uas nyob rau hauv lawv lub zos no thiab. Tus tub hluas Hmoob no kuj muaj lub npe hu ua Tub Xyuam Pheej no kuj yog ib tug hluas Hmoob uas zoo nraug ntxiag thiab. Lub sij hawm ntawd ob tug me nyuam poj ntxoog thiaj li maj nroos los mus qhia rau tus txiv tsov hais tias, Qhov uas Nkauj Xyo Mim tsis kam tham ib tug hluas nraug Hmoob qhov twg li, thiab qhov Nkauj Xyo Mim tsis kam tham koj, mas vim yog nws nyiam ib tug tub hluas uas nyob rau hauv lub zos no thiab, lub npe hu ua Tub Xyuam Pheej no. Raws li paub mas Tub Xyuam Pheej yeej tsis tau tuaj tham Nkauj Xyo Mim li, tab sis Nkauj Xyo Mim nyiag nyiam Tub Xyuam Pheej xwb. Thaum uas ob tug me nyuam poj ntxoog los mus qhia tag li ntawd rau tus txiv tsov, ces tus txiv tsov nws thiaj li tau xav tawm hais tias, ces tus txiv tsov no txia ua Tub Xyuam Pheej, es nws mam li los mus tham Nkauj Xyo Mim seb Nkauj Xyo Mim ho puas kam tham nws, es saib nws ho qaim puas tau Nkauj Xyo Mim tus ntsuj no. Los rau ib hmo, nyob rau hmo no kuj yog ib hmo uas qaim hli nrig, yog li ob tug me nyuam poj ntxoog nrog rau tus tsov thiaj li tau rov qab los rau hauv lub zos Hmoob no. Thaum lawv los txog ntua rau puag tom ntug zos xwb, ces tus thawj tsov thiaj li tau hais tias txog lub caij nyoog uas yuav txia mus ua Tub Xyuam Pheej lawm, tab sis tus tsov kuj tsis tau pom hais tias Tub Xyuam Pheej lub ntsej muag zoo li cas, es yuav ua li cas thiaj li txia tau tus zoo li Tub Xyuam Pheej. Ces ob tug me nyuam poj ntxoog no thiaj li xub xub coj tus txiv tsov no mus saib Tub Xyuam Pheej ua ntej, ces lawv thiaj li mus nyob nraum qhov tsev xauj pom Tub Xyuam Pheej tag. Thaum no tus txiv tsov thiaj li tau txia yog kiag nkaus Tub Xyuam Pheej li lawm. Tus txiv tsov thiaj li tau ncaj qha los mus tham Nkauj Xyo Mim nyob rau puag tom Nkauj Xyo Mim lawv lub tsev. Thaum uas tus txiv tsov txia ua Tub Xyuam Pheej lawm, nws thiaj li los tsa tsa Nkauj Xyo Mim. Ces Nkauj Xyo Mim thiaj li hnov ua li cas txawm muaj ib tug hluas Hmoob tuaj mus tsa tsa Nkauj Xyo Mim, tab sis Nkauj Xyo Mim kuj tsis kam tham thiab. Ces tus txiv tsov no thiaj li hais rau Nkauj Xyo Mim hais tias tus txiv tsov no yog Tub Xyuam Pheej, es kom Nkauj Xyo Mim sawv los mus nrog tus txiv tsov no nyob ib pliag no. Thaum ntawd Nkauj Xyo Mim nws txawm xav hais tias ntshe yog Tub Xyuam Pheej tiag, vim rau qhov Nkauj Xyo Mim mas yeej nyiag nyiam Tub Xyuam Pheej los ntev heev lawm, ces Nkauj Xyo Mim thiaj li tau sawv los nrog tus txiv tsov no tham. Tab sis tus txiv tsov no yeej tsis nrog Nkauj Xyo Mim tham ntau lo li, nws tsuas hais kiag rau Nkauj Xyo Mim hais tias Nkauj Xyo Mim puas kam yuav nws no xwb. Ces Nkauj Xyo Mim los kuj tsis paub hais tias yog dab yog tsov, Nkauj Xyo Mim nws txawm xav hais tias ntshe yog Tub Xyuam Pheej tiag. Nkauj Xyo Mim thiaj li tau teb hais tias nyob tsam ces Tub Xyuam Pheej ho lam dag Nkauj Xyo Mim xwb, es ntshe Tub Xyuam Pheej twb muaj hluas nkauj zoo zoo lawm. Thaum ntawd los tus txiv tsov no nws yeej tsis paub teb ib yam dab tsi li, nws yeej tsis hais tias nws nyiam thiab tsis nyiam Nkauj Xyo Mim li. Nws yeej tsis paub hais ib lo twg li, nws tsuas noog hais tias Nkauj Xyo Mim puas kam yuav nws nkaus xwb. Hais npaum li cas los pheej noog tib lo ntawd xwb. Ces Nkauj Xyo Mim thiaj li teb rau tus txiv tsov no hais tias Nkauj Xyo Mim kam yuav nws kawg no. Lub sij hawm ntawd tus tsov thiaj li tau Nkauj Xyo Mim lo lus kam yuav tus tsov no lawm. Ces tus tsov kuj yog tias zoo siab heev, tus tsov thiaj li hais rau Nkauj Xyo Mim hais tias, yog hais tias koj kam yuav kuv li koj hais tiag no ces peb hnub tom ntej no kuv yuav los coj koj mus ua kuv tus poj niam na. Thaum uas tus tsov hais li ntawd tag nrho xwb ces tus tsov txawm hais ntxiv hais tias kom Nkauj Xyo Mim kav tsij pw es tus tsov yuav mus lawm no. Ces tus txiv tsov no thiaj li tau rhais kiag ob peb ruam rau tom ntej, ces nws txawm rov qab txia ntshis los mus yog ib tug txiv tsov uas loj kawg nkaus, thiab ob tug me nyuam poj ntxoog kuj nrog nraim txawm cia li nkag mus rau puag tom hav zoov lawm. Nyob li ntawm Nkauj Xyo Mim ces nws twb tsis paub dab tsi hlo li, nws txawm xav hais tias ua li cas Tub Xyuam Pheej tuaj mus tham nws es yuav mus tuaj tham nws sai ua luaj, cia li tuaj noog seb nws puas kam yuav xwb. Nws teb tias kam yuav es cia li mus li ntawd lawm, es yog ua li cas yuav mus txawv ua luaj. Ces nws txawm cia li pw lawm xwb. Ces twb los tau peb hnub tom qab ntawd, hnub thib peb kiag xwb ces Nkauj Xyo Mim txawm cia li tau mob nthawv nthav thiab cia li tuag kiag lawm. Lub sij hawm ntawd cov niam cov txiv los mas kuj khuv xim Nkauj Xyo Mim kawg nkaus, vim rau qhov Nkauj Xyo Mim yog ib tug ntxhais uas coj zoo thiab zoo nkauj heev, es cia li mob nthawv nthav xwb cia li tuag li no lawm. Txhua leej txhua tus kuj hlub hlub thiab tshua tshua kawg nkaus, lawv thiaj li tau muab Nkauj Xyo Mim coj los ua dab ua qhua tau kiag li peb hnub peb hmos. Tab sis qhov tseeb tiag ces twb yog tus txiv tsov coj yav niag kav tsawb los mus pauv Nkauj Xyo Mim lawm xwb. Tus txiv tsov twb tau coj Nkauj Xyo Mim lub cev tiag tiag nrog tus txiv tsov mus lawm. Thaum uas tus txiv tsov twb coj Nkauj Xyo Mim los mus txog rau tim lub qhov tsua uas pab tsov no tau los so ntawd, Nkauj Xyo Mim kuj yog tias chim chim siab thiab tu tu siab kawg nkaus. Nkauj Xyo Mim yeej tsis kam yuav tus txiv tsov no li. Tab sis tus txiv tsov no kuj hais rau Nkauj Xyo Mim hais tias tus txiv tsov no mas hlub Nkauj Xyo Mim es kom Nkauj Xyo Mim tsis txhob quaj. Ces Nkauj Xyo Mim kuj tau mus nrog cov tsov no nyob rau hauv lub qhov tsua hauv tau li peb hnub tom qab. Tos thaum uas lawv muab Nkauj Xyo Mim lub cev zais tag, ces tus txiv tsov no thiaj li hais rau Nkauj Xyo Mim hais tias pab tsov no mas lawv los puag nraum zoov Nuj Txeeg los xwb, vim yog los nrhiav poj niam rau tus txiv tsov no xwb, es tsam no nrhiav tau Nkauj Xyo Mim los ua nws tus poj niam lawm ces lawv yuav rov qab los mus rau puag nraum zoov Nuj Txeeg uas yog puag nraum lawv teb lawv chaw no. Ces pab tsov nrog rau Nkauj Xyo Mim lawv thiaj li tau sawv kev los mus rau puag nraum zoov Nuj Txeeg. Lub sij hawm thaum lawv los mus ces lawv thiaj li los dhau rau tej zos Hmoob muaj qee lub zos, vim yog Nkauj Xyo Mim nws kuj noj tsis tau ib yam li lawv noj. Lawv yog tsov ces lawv noj nqaij nyoos, lawv yeej tsis noj mov li. Ho nyob li ntawm Nkauj Xyo Mim ces nws noj tsis tau nqaij nyoos thiab nws yuav noj mov. Ces tus tsov no nws thiaj li pheej tau los mus thov raws cov Hmoob uas nyob rau hauv cov zos Hmoob no, thov lawv tej mov thiab tsis tas li ntawd los kuj thov hluav taws coj mus ci nqaij rau Nkauj Xyo Mim noj. Vim yog Nkauj Xyo Mim tseem tsis tau tsheej tsov ces lawv coj Nkauj Xyo Mim los mus, lawv thiaj li pheej los qeeb qeeb twb los ob peb hnub ke los pheej los tsis txawj txog li. Thaum no lawv los txog rau ib lub zos Hmoob, lub sij hawm ntawd los nyob ze rau hauv zos lawm, ces txawm tsis muaj tej tsiaj nruab nrag tom noj los yug txoj sia lawm. Ces txawm muaj ib pab nyuj, pab nyuj no kuj yog ib tug thawj tswv zos uas nyob rau hauv lub zos Hmoob no pab thiab, kuj yog ib pab nyuj uas coob kawg nkaus. Lub sij hawm thaum pab tsov no lawv coj Nkauj Xyo Mim los mus txog rau ntawd, ces lawv txawm tshaib tshaib plab, lawv thiaj li tau los muab cov nyuj no tom noj. Lub sij hawm thaum lawv tom cov nyuj no noj tag ces ua li cas lub ntuj los kuj tsaus lawm thiab, vim yog Nkauj Xyo Mim mus tsis tau ces hmo no lawv thiaj li tau pw nyob rau ntawm lub hav zoov no, uas kuj yog pw ze zos kawg nkaus li. Lawv twb pw pw los rau thaum yav uas twb yuav luag kaj ntug ntawd lawm, ces pab tsov no lawv txawm xav hais tias nyob tsam kaj ntug ces yuav mus lawm, es lawv yuav los muab cov niag tav nyuj uas yog cov nqaij nyuj nag hmo lawv tom ntawd noj tsis tag, yuav rov qab los muab khee noj kom tag no. Ces lawv thiaj li tau los khee noj cov cev nyuj uas nag hmo lawv muab tom ntawd. Lub sij hawm no lawv twb tsis paub li hais tias tus tswv nyuj nws twb tau caws phom rau lawm. Ces thaum lawv rov qab los noj cov cev nyuj ces thiaj li los nphav cov phom ntawd thiaj li ua rau cov tsov no mas tuag tag nrho. Peb tug neeg nyob rau hauv daim duab no, koj puas paub tias Nkauj Yig yog tus twg xwb, thiab koj puas ntseeg tau hais tias tus hauv no yog kuv os? Nej muaj ib co nej xav hais tias ntshe kuv ib txwm rog na yom, tab sis nej saib daim duab no ces kuv yog tus yuag tshaj plaws ntawm kuv pab phooj ywg os. Tab sis lam caj kuv los tsim kuv tus tshuaj rog kuv noj ces kuj pab tau rau kuv rog ib yam pab coj npas ntseg no lawm na.